ala diatele batu oh duduk baju untai malang diatele batu oh bulialah memandang larang kampung ketapi lari oh bulialah memandang larang rantau oh ketapi lari onan tadi carito olah nombor lah satu kini lama suah oka nombor ladu oh tolong dah ngalarang rantau olah tolong ditonton oh tumpak di badan dirianto yo kainnya ambil kesadonyo lah sudah kain dimasukan kamasuk kata selo-elo barang ke anto nak nyolai nyo 7 stasiun kereta stasiun di daerah Tanah Bangka menuju wilayah Manggarai. Oh indah to bilang-bilang bana kalau naninyo badananto maalun sianto tadi sedang berjalan sama seorang
O sanang hati ndak tabado balau membawa piti sebanyak ampe ratu ribu jo anak badan basuh jo bini dapet bata amu Ojo bini dapet batamu itu de inyo nantakana mangkonyo sanang dalam hati mangkonyo hati sanang bana O sadang bajalan samo sorang nyo ayun letang samo lanjui nyo ayun langkah samo jarang ndak lamu inyo bajalan tuju sekutiko sampai ditampe didatangi letibo di stasiun di Tanah Abang Setelah sampai di stasiun kereta di Tanah Abang diambil jalur ke Manggarai dari Tanah Abang ke Manggarai Tuan. Dari Tanah Abang ke Manggarai naninyo naik kereta naik ate kereta api kereta mulai kabayalan mengecek di ate kereta awas-awas pintu ditutui itu dalam pemberitahuan kereta mulai berjalan satu jalan kereta api sanang hati ndaklah tabado dari Tanah Abang ke Manggarai ndak do lamu hati kereta ndak do guno dibilang lamu ndak to bilang lamo bana dek lamo kereta berjalan baranti stasiun Pratamo ndak juo alun jo sampai ndak lamo kita bilangkan tiba di stasiun di Manggarai lah turunnya ate kereta setuan turun ate kereta diambil jalur ke Bogor yo sabang ola duo la vale Sadangnya kini di penungguan menunggu kereta ketiba menunggu wilayah Bogor. Di sinan kalau kita lihat agak sajalah di badan anto sadangnya tagak jua orang banyak semua menunggu kereta ke Bogor. Tuhan oh menunggu kereta ke Bogor ndak lama inyo di menunggu lah datang kereta api dari Manggarai.
Oh ke daerah Bogor. Sato tibanya te kereta penumpang lah naik ke sadonyo berjalan kereta api maalun te kereta api adonan duduk adonan tagak orang nyusangi banyak bana. Yo dari Tanah Abang Pak tadi langsungnya ke Manggarai, dari Manggarai menuju Bogor, sedang di hati kereta Jumai. Yo sedang inyo bajalan yo sedang keretanya kabajalan naninyo buyong sianto sedang di hati kereta api. Ndak tabado senang dalam hati, sejuk di dalam kiro-kiro, sunyi di dalam pemikiran. Jorang rumah lah kawat tamu, jo anak bagala gagala maei. Sedang inyo ate kareta, ndak lama kita bilangkan, indak disiko di palamu, dari Manggarai ke Bogor, ndak lama ate kareta, lawaranti kereta api. Latibo di stasiun Bogor, penumpang turun ke sadonyo maei. Penumpang turun ke sadonyo nananto lah turun pulau. Satu turun dari kereta nantas ndak namu lupu, bajalan kaki pak sama sorang. Satu awak sedang bajalan latibo pangkalan ojek, dia ambil ojek sekali. Bertanya orang tukang ojek, onde dengan dia bang elok-elok kama abang-abang Bantan. Antanamu ke Gang Ardio di nomor 5, antanamu kasih. Lanai oje badan to satu lanai ate oje onda bajalan nanyola. Onda bajalan nak nyolai dari stasiun ke jalan nyodak kalamu ke Gang Ardio nomor 5, onda bajalan Tarwijo.
Onda bajalan yo antarwe juo ndak lamo ndak oje di bajalan ndak lamo sawakat itu sampai kagang Ardio nomor 5. Onda bara jauh masuk ke dalam baranti di laman rumah kontraan nongkos oje sudah dibayar tabayar 10.000 rupiah tuan. Otabai 10.000 rupiah naninyo ala turun tukang ojek ala barangke nyotarwi kalabu rumah. Satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawe orang ate rumah Waalaikumsalam katona menjawe iyo laici bininyo. Satu mencalik badan ici kira suami nala pulang nak tabado senang di hati. Nyoturui suami jo hati elok nyoturui jo hati sanang la nyobao naye ate rumah anak badukuang kapanyo pae. Anak badukung yo apanyo ba itu kalau kita lihat agak sajo di badannya. Satu la dua ate rumah talata aye sagale o abang sayang yo ici komaye untuk abang minum layan talata mungkin nyawi badan abang mungkin nyawi bang badan abang nyo minum aye diantunan gadang anak dipalukan mandisinan kalau dilihat sadang anak dipalukan yo nambah namu pilih dia sadang dipalu badan anak-anak tamanyo jo apa anyo Tuhan. Oh anak tamanyo nyo adi apa nyo bakatola dia tadi onde apa dengan banapa ndak boleh pai jauh lain ndak boleh apa-apa lamo di rumah saja badan apa mandanga kato dari anak. Ondela dia anak anak apa ondela dia sayang apa ndak ingin apa jauh-jauh ndak ingin apa-apa ilamu tapi diukun keadaan nasib bana membawa badan yona. Hokama ngaju oleh badan apa ba itu kato badan anto menjauh kato anak Tuhan. O manjawe kato anak sanang hati anak ndak tabado nyolata anak elo diambil lo anak nambonsu lah disayangi anak kete mencari abang bantu itu nampak juo di badan ici sanang hati cindak tabado mencari suami hola dake la anak
Oh mencari suami dake anak dak tanggung sanang hati Ona nari sari tua biari baganti harinya di rumah bersanang-sanang. Oh baru bakato badanan tonde icie ya di abang oh icie ibu lah dia. Oh padu abang manuang di rumah biak keluar duduk untung dape abang kara. Ajo dia. Oh untung dapat lah lawak karajo ba itu kato badaninyo mandang kato di suami menjawe badan diri ci jadi bang kato badan ici. Wala barangke badan tu barangke nyo badan siantu pai duduk nyo keluar berjalan kaki sama seorang tuan. Ariado pukul sabali sedang berjalan sama seorang meningkap pukul 2 balik. Oh menjawe kangko satu inyo berjalan taruju sedang berjalan sama seorang tumpak di badan diri ici lah tinggal di rumahnya 3 anak sekalian. Ona nanto berjalan seorang ala niat dari anto dapet juola mbok karajo dapet juola bau sao nak dapet pembayar kontrakan rumah nak buli balanjo anak tuan. Oh nak boleh balanjo anak nak tanggung sanang dalam hati. Agak saja di badan inyo de inyo indak pemalu ndak ado maraso malu ndak ado maraso jangga tetapnyo ado penurunan nan inyo indak madodo kamalu-malu. Batanyo juo cie jodu de inyo rajin batanyo kamala jalan nyuaran ditampik duduk barami-rami di alun-alun wilayah Bogor tuan. Di alun-alun wilayah Bogor di sini ninyo duduk sadang nyo duduk bana. Oh awak nan sadang duduk ju latibo urang di sabala siabana urang nanti bo siako galajo namonyo. Siapo galajo namo banamo paku Pulau Jawa mamaci di daerah Bogor mamaci alun-alun di wilayah Bogor tuan. Oinyo di sinan hitam memutian kalau dagang di daerah alun-alun kota ado magi izin yo kapaku Pulau Jawa itu bana namo namudo.
ndak kaman manggale di sinan dagang ndak kaman jo itu bana samo duduk dek lama otak kama otak tumpak di badan diri anto nyo pandai mengecek lunak nyo pandai bamului mani nanawa bang tinggal di siko sekian lama ndak bakar ajo ingin bana wakarajo nakama bau indah ado bangai nakama bau bangin dah adu mandanga kato dari antu jawapan buyong paku yola paku pulau Jawa lain namu manggale dia alun-alun ko iyo indah bakar ajo gale jano nampaya-paya tahu rokok joai aku cukui jo tisu sekalian kau untuk orang jalan-jalan mandanga kato dari paku pulau Jawa raswati bang kandak manggale modal indah tampe ndak ado ba acaronyo bangi ola kamalangale oh mandanga keto dari Anton ko masalah tempe manggale nani tujuan dia dipikiran untuk wilayah kota Bogor lokasi si alun-alun pilih tempe nang ketujuh itu tu tanggung jawab udah oh itu tuh tanggung jawab muda jani tu lo berpikiran mandanga katoco itu sanang hatinya buyuang oh sanang hatinya buyuang anto nampak dek inyo tampe nang katuju di labu ka masuk bana labu ka masuk di alun-alun tampe urang baduduk-duduk tampe urang duduk badu kok dapet dah kandak diambu di situ awak manggali di situ mencari makan dai kato sampai serupo itu kalau iyo kandak di sinan barisuk bulia dia buyuang manggali itu tu tangguang dia olah jawab lah udah
Oh itu tanggung jawab muda mandanga katoco itu nak tanggung sanang atia nganto oh kalau iyo dasar rupo itu ambo babalik nak nyolai ke jalan Ardio nomor 5 modai ke jalan Ardio nomor 5 ba itu kato badaninyo taraso sanang banatinyo badananto lanyo barizin babali badan dirianto mocali garobo bali dicali la garoba tundo ba itu katola badaninyo ado garoba galelamu Odisinan badannya tadi sedang berjalan sama seorang dari alun-alun daerah Bogor tantrui ke ama ke gang dimo baitu inyo di bajalan dek lambe lamo bajalan lah sampai dak rel kereta api belok ke kanan badan inyo tuan oh belok ke kanan badan inyo ndak lama inyo di jalan sampai ke rumah badan inyo di gang Ardio nomor 5 lah sampai ke rumahnya 7 setelah sampai ke rumahnya dicali garobo lamu dicali garoba nambat buwe nan lamu bersimpan dolunya pandang bana elok-elok ditundo garoba tadi satu ditundo ala elok dicali masih bisa dipakai joiko juo manggale dolu sinan badannya obati lasanang dek lai bisa dipakai bakato badan diri cion de abang dengan bana mengaba garoba bakaluan kato sampai anto menjawe nan abang menggale balik menggale di alun-alun di daerah Bogor sampai gang masuk di wilayah oh pintu kemasuk dia alun-alun ba itu kato badaninyo mandanga kato di suami sanang hatinya badani Ichi
Oh sanang hatinya badanici, sanang hati ndak tabado, dek mandanga suami kamanggale di alun-alun di daerah Bogor. Yo lain ndak kabagunggang jauh, lain ndak berpisah lamo, pai pagi pulang no sanjo di malu hati ndak kasanang ba itu kato badanici. Ndak lama kita bilangkan Nabi hari sehari itu tiba di hari barisuknya. Mulai manggale badan anto di alun-alun di daerah Bogor, manggale aye aku cukui jorong kok mae. Ola sakali anei. Cukui jorokoknya sekalian sedang menggale di alun-alun daerah Bogor. Kok tiba di pengunjung rami lainnya banyak jua balik. Kok tiba indah ada orang jalan-jalan, ndak ada pengunjung main-main. Lepere saja jua bang Ali tuane. Oh masa harinya di Manggale sehari jo 2 hari lainnya anto dapet piti. Oh lainnya boleh untuk makan sanang hati, ndak tabado ndak tanggung sanang. Oh hati lanto. Yo sanang bana dalam hati, sejuk di dalam kiro-kiro. Tio hari nyopai manggale kok sanjo jo patang nyoba balik lah bagalak-galak jo anaknya kumpul di rumah kasado nyopai. Kumpul di rumahnya kasadonyo, berkumpul bersama-sama barampik baranak badaninyo. Nan cie badan si Anto, nan cie badan si Ci, nan tua anak perempuan, nan kete anak laki-laki. Anak bertambah gadang jo, anak tamanjo dia yanganyo mae. Mana tamanjo nyo diapanyo manando anak tamanjo kotak jo apa nyo tak makan, kotak jo apa nyo tak mandi, kotak jo apa nyo ndak tidur.
Baitu anaknya nang gadang anaknya sangat gadang mana anaknya sangat jadi bana anak rancak jadi punio taman jobana dia apa nyoma Antaro Antonio ajo si barampe barana sawakatu itu lainyo rukun rumah tanggo yo lainyo aman kaduonyo piti dape disimpan icinyo simpan piti elo baranyo dape jua bali la diagian kasici yo ici menyimpan pitina nado mangkonyo ici mamacian kontrakan rumah piti bo mangko disimpan juaba ali pae Otibo wakatu kontrakan datang dek piti lai tersimpan di bayi kontrakan sekali kontrakan sudah babaye sanang hatinya badan ici suami lai manggale di alun-alun daerah Bogor. Di alun-alun di daerah Bogor di sini ninyo manggale dek lamo bakal lamuan orang bertambah tahu juo di malu orang nak tahu tumpak di badan diri anto mengecek lunak babudi bah aye pae mengecek lunak babudi bayi orang balanjo senang bana biar padusi biar kalaki biar cewek walaupun cowok baitu bana kok dilihat nananto bertambah sanang lainnya banyak jua bali basasa orang balanjo walau aku wananya kali walau aku wananya jua walaupun rokok sekalian tapi dek banyak orang balanjo dek banyak peminat nak membali tentunya langai barasa ngaki Tuhan tentunya lai pak barasaki tandonyo lai barasaki tandonyo piti simpan sebulan jo 2 bulan lah sampai ke 3 bulan ampe bulan dia alun-alun manggale aye aku cukui jo rokok sekalian
Tandonyo ala barasa kita bali onda sabua walaupun motor sekendo lupai nyo pakai oje ado juo bajalan kaki kini ala onda sendiri Tuhan. Oke ni alanya onda sendiri ba itu kalau kita liye indak guna dibilang lamu de inyo lai rajin juo manggale hoba usao nyo takun bana pagi balik nyo sore dangadang malam nyo balik ba itu bana badanan tu manggale ai aku di alun-alun daerah Bogor Tuhan. Di alun-alun daerah Bogor sedang inyo manggale rupo itu jualan sangat rancak bana. Rumah tangga bertambah mendepiti lai ado tersimpan kontrak ke rumah lava bayi ba itu badan dirinya Oba itu badannya dirinya ado harinya sekutiko tumpak di badan dirianto. Waktu itu kok dilie malam tu tapi malam minggu malam nan panjang tentu di badan dirianto padoba manuang awak di rumah. Biarlah manggale sampai malam manggale badannya sampai malam manggale aye aku ado barokok sekalian. Yo sadang manggale gale juo sadang duduk dake garobo sadang duduk dake garobo aye di sinan badan sianto. Anta malang antanyo muju anta malang antanyo elo awak sadang manaku bana balanjo anak gadi ranca Tuhan. O balanjo nyo anak nyo agak dirancak setonyo mulai ke balanjo. O abang na manggale ayi aku abali aku abang gak duo boto ba itu kata orang nanggadi. O dari mana ku badananto mencali kamu ko nanggadi satu nampak muko nanggadi tasiro darah di dado perasaan dak lama lainnya ambil anak ye duo boto iko maaye. Ho nambah minta di Oi komaya nambah minta nyagian naye dua boto piti nyobaye dinanggadi nyo ambil piti dianto nyagian piti 50 bakato anto kananggadi onde dia kanduang namudoi. Ndak ada piti 10.000 pembalian bana balona ado.
O pembalian mana dia balunado kata sampai nangga di manjawe nan 10 bang piti ndak ado pacik saja dulu piti dia bang. Pokok sempat awak kesiko balik awak datang lo balik dake abang buambi aye barisu barasi sonyo di balik. An Obara si sonyo besuk bang di balian mandanga kato di nanggadi baru menjawe badanan tonde dia kanduang namudoi. Lain dapat dia piti tinggalai picayo badana dia antayo manggali abang besu anta indah anta mati sesudah iko anta balarian piti baliknya nan sabanya ampe 10.000. Oh kato sampai serupo itu menjawe nanggadi tadi kok sempat abang pai sajo kok sempat piti ndak babalian berdosa abang kato nanggadi galak balaka badanan to tuan. O galak balaka badanan tu mandanga katorang nanggadi onde dia kanduang namudoi. Daripada dia abang berdosa daripada abang berdosa tunggu sabanta nanggadi risiko abang tukan piti dulu baik tu kato mai. Ola badan la antoi. Kato sampainya nanggadi lah menjawe onde abang dengan mana biarlah piti ndak betukan. Pacik saja lah biar dia abang kok sempat jo awak ndak bertamu abang jo awak ndak ada besu lain borilan duya akhirat bang Oh awak ilan lu akhirat kata sampai serupo itu. Kalau iyo dia lai itu kok indah agi badoso kok lai ado barilan biar bapak cik. Oh piti lada di sinan kalau kok dipandang baru bakat orang muda le buli bang duduk di siko menanga ketoco itu nyo ambian kurisi tempat duduk nyo agi kurisi dianto ndak boleh baalo dia kato adik sampai barisuk boleh di siko. Menanga boleh sampai besok nang kalamak dia abang sajo ambo duduk sampai barisuk abang babalik.
karumanganyo bangi yo abang lah jale bekokok lah malam tentu balik abang ke rumah mau duduk di siko sampai besok nang kalamak di abang sajo kata sampai nyoanto menjauh asal di siko dia adik duduk abang di siko lo barari dia adik sari ko 2 hari ko semalam ko 2 malam ko sejam ko 2 jam ko abang temani dia sama duduk ba itu kato badaninyo sanang ngatinyo orang anggang adima yo sanang atinyo arana gadi de inyo ala carito jak tadi le bang awak de mau tampil wa biaya kuaci le awak alun jo ado kenalan namur kok bulie bang awak bertanyo siagala jo namu abang di kok tampe tinggal bang kato sampai sawantu itu menjauh badan dirianto kalau itu nana dia tanyo kok galanyo dengan namu ambo banamu buyong anto panggilan badanamu kok tampe tinggal kawatanyo di gang Ardio nomor 5 di Madigang Ardio dia nomor 5 mendanga kato bantu itu aja jawaban rana ngadi sesuai namo jo bantu abang gaga namo laelo wa itu kato badaninyo kato sampai dari nanggadi baru menjauh lo badanan toko namo abang adik lah tahu kok boleh lo abang bertanya abang namo abang adik lah jale namo adik siapa pulo lagi lo tahu badanang abang dia Makalau itu bang nana bang tanyo kok namo badan diri ambo sesuai namo yo bantu awak buruk namo ndak elok tapi nyo abang nambah tanyo buruk jo elok bakawan ambo banamo nyo upik putri panggilan badan mande yo putri panggilan badan bapak ba itu bana dinan gang adi ma ma putri panggilan badan bapak kalau nyok kampung jo alaman memang gak jauh bang tampe awak memang gak jauh tampe tinggal ambo aslinya orang Karawang tapi menatap di Jakarta bang yo tapi menatap bang di Jakarta kato sampai anto menjawe jawaban badananto kalau si putri namo adik sesuai namo jo bantu awak rancak namo laelo lay boleh minta nomor WA dia
dek lama otak kamaota lanyo agielo sekalian nomor WA anto dapet di putri WA putri dapet di anto la tukalan nomor WA la samo magi tahu hari batambah malam yu onde bang anto bang dangabana putri pulang ketampe kawan putri besok nyobang mau tabalik mami piti ampe pu luwe bangei